Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Эфирӧ ми петам радиостудиясянь, та вӧсна миянӧс позьӧ кывзыны радио пыр и видзӧдны телевизорысь. А нӧшта миянӧс позьӧ аддзыны Контактын «Юрган» листбок вылысь. Сэні жӧ позьӧ гижны миянлы юалӧмъяс, дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Сідз, ми заводитам. Талун студияын гӧсьт, ас киӧн вӧчасьысь Марина Тарасенко. И телевизор видзӧдысьясӧс да радио кывзысьясӧс ме тшӧтш кора пырӧдчыны миян сёрниӧ. Сёрнитам зэв интереснӧй тема йылысь: позьӧ-ӧ хобби вылын нажӧвитны сьӧм. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позяс сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. Видза оланныд, Марина, ми заводитам сёрни. Бур лун, Лена. Тані миян талун пызан вылын дзик «Поле чудес» кодь. Да, да. Колӧ сӧмын, ну, бергӧдны пызансӧ, да? Татшӧм мича торъясӧн, Марина, кодыр заводитін вӧчасьны и мыйла? Но ме, наверное, ылысяньджык заводита висьтавнысӧ, да? Да. Велӧдчи искусствояс гимназияын, сы бӧрын финн-йӧгра факультетын СГУ-ын. Вот. Велӧдчигӧн на заводиті уджавны, сьӧм вӧлі некор оз тырмы студенталігӧн, сійӧс ставӧн тӧдӧны. И заводиті уджавны официантӧн, барменӧн, выль ресторан воссис миян Сыктывкарын, сэні ме вель дыр уджалі, вештӧны вӧлі бура, и ме учительлӧн, дерт жӧ, эг мун. Вот. Сэн век вӧлі пӧт кынӧм и бура вештӧны. Вот. И ме сэтчӧ и кольччи. Вот. Сэні уджалі дыр кодь, кӧкъямыс ли ӧкмыс во, кӧкъямыс во уджалі, сэсся меным сэні дышӧдіс уджавнытӧ. Дышӧдіс уджавнытӧ. Окота вӧлі мыйкӧ вежны, и сэк кадӧ как раз ме петі верӧс сайӧ. Ставыс сідз быттьӧ лӧсяліс, петі верӧс сайӧ и рӧдиті кык кага. Кык кага подряд рӧдиті сразу, ӧти бӧрся мӧдӧс, отстрелялась, так сказать, да. Вот. И мӧд кагаыс менам сідз лоис, мый сійӧ лои аслыспӧлӧс, кага аутист. Вот. И дерт жӧ, менам уджылӧ петӧм йылысь некутшӧм сёрни эз ло. Потому что татшӧм челядьыс корӧны зэв уна внимание, кад, новлӧдӧны быдсяма специалистъяс дорӧ. Вот. И ме куті гортын овны сыкӧд, сійӧс воспитывайтны. Вот. Но век жӧ кад вӧлышті неуна, и ме куті гажтӧмтчыны. Мыйкӧ ведь, мися, мортлы ведь век колӧ вӧчны, да, просто мортыд пукалӧ, тэд оз вермы гортад. И вот сэк кадӧ как раз менам Настя Чой, Настя Вологжанина, художник, тӧдса коми том художник. Вот. Висьталіс сэтшӧм вариант, эм пӧ сэтшӧм идея менам, вӧчны вӧр-васа вотӧсъяс полимернӧй глинаысь. Эм пӧ сэтшӧм полимернӧй глина, пластика мӧд ногӧн кӧ шусьӧ. И позьӧ сідз вӧчны вӧр-васа вотӧсъяс. Именно мырпом, мича-мича вотӧс, коді миян вӧрын, да, сійӧ мырпом, и мукӧд пӧлӧс вотӧсъяс. И сійӧс вузавлыны, видлыны вузавны интернетын, и вӧчны группа лӧсьӧдны, и ме вот и заводиті. Заводиті вӧчавны. Кор тайӧ заводитчис? Сійӧ кык во сайын. Буквально кык во сайын ми сійӧ заводитім вӧчны, и миян сійӧ уджыс ставыс зэв ӧдйӧ муніс, зэв ӧдйӧ паськаліс. И вот миян сідзи лои тайӧ уджыс гартчис. А кыдзи паськаліс? Тіян кутшӧмкӧ эм реклама? Ми группа восьтім Контактын. Контактын группа восьтӧм бӧрын зэв ӧдйӧ сійӧ босьтіс оборотъяс, зэв уна миян гӧсьтъяс лоисны, кыдз сійӧ шусьӧ бур, правильно, подписчикъяс. Вот, подписчикъяс содісны, содісны. А сійӧ кадыс ещӧ кык во сайын ӧтлаасис пандемия кадкӧд. Пандемия кадкӧд ӧтлаасис, кор вӧлі йӧзыс ведь пукалӧны гортаныс, да? Да, да, да. Пукалӧны гортаныс, интернетын, нинӧм вӧчнысӧ ёнджыкасӧ, да, и найӧ аддзисны, мый зэв интереснӧй кутшӧмкӧ югыд, яр югыд, зэв мича, кутшӧмкӧ необычнӧй тор тайӧ. Да, да, да. И вот налы зэв лои интереснӧй, и заказъяс лоисны унджык и унджык, и тадзи ми заводитім уджавны. Марина, а тэ, ме ведь тӧда, мый тэ филолог, а мед вот татшӧм мича торъяссӧ вӧчны, да, вот татшӧм ичӧт, всё равно колӧ лоны художникӧн. Ме бы эг босьт, мыйла тэ босьтін? Ставӧн удивляйтчӧны до сих пор меным, кодъяс аддзӧны, кыдз тэ вермин татшӧм уджас пырччынысӧ, пырнысӧ, тэ жӧ, да, сійӧ жӧ зэв уна, вӧчны колӧ киӧн зэв уна удж. Да, да, да. Ме ачым ог тӧд, кыдз сідзи лоис, но ме век вӧлі радейта мича торъяс. Вот. Век вӧлі радейта мича пызанъяс оформляйтны салфеткаясӧн, сідзи букетъяс, зэв мича цвет букетъяс оформляйтны радейта. Ставсӧ мед мичмӧдны. И вот, гашкӧ, сійӧ миян, сійӧ кыдзкӧ мыйкӧ вӧлі кыскӧ менӧ мича дорас. И вот, видимо, и тайӧ вӧлӧм уджыс менӧ и виччысьӧ. И ме заводиті ачыс юрӧс сюйӧ тайӧ уджас. Мед ӧтик татшӧм вотӧссӧ, шуам, вӧчны да, позьӧ ме босьта да петкӧдла. Татшӧм верман ачыд вот, кымын колӧ кад? Но ме ог ӧтикӧн вӧчав, ме вӧча ыджыд партияӧн. То есть пукала, вӧча ичӧт шарикъяс первой. Ручнӧй, да? Да, ставыс тайӧ ручнӧй, да. Ставыс ас киӧн вӧчӧм удж. Быд тусь вӧчӧма ас киӧн. Да, вӧча уна дзоля гӧгыльяс, сэсся найӧс ӧтлала, сэсся вӧча мырпомыслысь комнасӧ кутшӧм плодоножкасӧ. Вот. И сэсся духовкаын, пачын сійӧс колӧ пӧжавны, сы бӧрын ещӧ на лакируйтны. И довольно-таки дыр кад. Ставыс. Пачын даже пӧжавны колӧ. Духовкаын, духовкаын, да. Тайӧ ставыс. Пачын краситны ставсӧ, да? Ог красит, мыйкӧ сылӧн рӧмыс татшӧм нин. Нет, подкрашивайта ещӧ мыйкӧ акриловӧй краскаӧн подкрашивайта. Или пастель. Да, сутки мунӧ, шуам, ӧти партия вылас, или дырджык, или этша? Но ме суткинас верма вӧчны татшӧм тасьтісӧ дзоньнас. Тайӧ вот тасьтісӧ верма суткиӧн вӧчны. Эм абу кутшӧмкӧ профессиональнӧй, сэтшӧм, шуӧны, профессиональнӧй висьӧм ли мый ли, да? Учительяс гӧлӧссӧ воштӧны, да? Гашкӧ, синмыд или мый ли, или киясыд мудзӧны? Пельпомыд, пельпомыд мудзӧ, сійӧ вот любӧй художник, тӧдӧ, коді мастер, коді ас киӧн вӧчасьӧ. Пельпомыд мудзӧ, ме даже ӧні массаж курс прӧйдиті, потому что выль во водзын уна вӧчасьӧм, а мышкӧй даже висьмис. Вот, эм, мудзан, мудзан пукавны, сьӧкыд пукавны ӧти местаын, сійӧс зэв кропотливӧй удж. Висьталін, мый выль во водзас зэв уна уджалін, да? То есть кор, позьӧ шуны, тэнад горячая пора, кор? Ме даже верма шуны, мый миян век горячая пора. Миян толком, да, ме даже виччыся, кор нин сійӧ заказъясыс неуна ланьтласны, медым позьӧ шойччыштны ли кытчӧкӧ, ветлыны ли кытчӧкӧ, просто куйлыштны диван вылын. Миян заказыс век эм. Но да, выль во бӧрын ӧні вӧлі этшаджык заказыс. Чуть этшаджык, но ме всё равно уджалі, потому что ме тӧда, мый водзӧ праздникъяс, 8 марта, 23 февраля, и заказъясыс лоӧны, а тайӧ жӧ менам вотӧсыд оз портитчы. Да, и колӧ вӧчны, вӧчны, водзджык готовитчыны. И ме эг расслабляйтчы, и пыр уджалі, да. А сідзсӧ миян жар кадыс сійӧ 8 марта, 23 февраля, выль во зэв уна. Вроде бы выль во кежлӧ мый тайӧ, да? Да, вроде бы оз относитчы. Но на самом деле сы мында заказ выль во кежлас вӧлі, и век и колян во вӧлі. Ме даже удивляйтчи. Мыйла вот, Марина, тэ чайтан, татшӧм торйыс, да, пользуйтчӧ спроснас, мыйла ньӧбӧны? Ӧні ӧд йӧзыс мудзисны нин обычнӧй торъясысь, мый магазинад вузалӧны. И налы ӧні зэв часто нин йӧзыс кыссьӧны сійӧ ас киӧн вӧчӧм торъяс дорас, ме казяла. Менам уна тӧдса вӧчӧны ас киӧн, коді кыссьӧ, коді ещӧ мыйӧнкӧ рисуйтчӧ, вот менам Настя чой тоже. И ставыс ас киӧн вӧчӧмсӧ зэв ёна радейтӧны ӧні йӧзыс. Вот, сы дорысь ӧні зэв ёна сы дорӧ кыссьӧны. И миян тоже зэв мича тайӧ югыд украшениеяс, мича торъяс нывбабаяслы, и рад пырысь босьталӧны. Локтіс юалӧм татшӧм, ті быдминныд Ӧльӧк грездын? Да. Аныб сиктын, Аныб сиктын, ну, Ӧльӧк грездыс сійӧ миян дорын орччӧн, ми сэн тоже. Век, век, век сэн ӧтлаын вӧлі быдмим. Сійӧ мамалӧн чужан. И тайӧ тэнад быттьӧкӧ вирад, да? Да, миян вӧр-ваыс сійӧ вирын, ми ичӧтсянь век вотчим, мырпомтӧ век медся сьӧкыд кадыс. Мырпомтӧ вотны медся сьӧкыд кадӧ колӧ. Сійӧ ведь медся жар кадас, ылӧ колӧ мунны нюрӧ, миян нюръясыд зэв вылынӧсь, и, но ми век сійӧ жӧ ветлім, век вотчим, вотӧстӧ век вӧлі вотам. Да, и миянсӧ, может, и кыскӧ сійӧ вирыс. Бара миян нӧшта локтіс татшӧм юалӧм. Марина, мый медъёна закажитӧны, мый медъёна кажитчӧ йӧзыслы? И татшӧм юалӧм, ог тӧд, шуан или он та вылӧ, кымын позьӧ та вылын нажӧвитны сьӧм. И пыр ӧткодь пӧ лыдпасыс. Давай медводдзасяньыс. Мый медъёна закажитӧны, да? Тэнад некымын туйвизь, тусьяс, чашкаяс, брелокъяс, то менам, кстати, тоже зэв мича. Булавка, иголка. Да, булавка, да. Булавка эм. Мый медъёна закажитӧны, кутшӧм вотӧс медся популярнӧй, сідз шуам, да? И сэсся уже нин мӧд юалӧмъяс вылас. Ну, миян став украшениеыс, мичмӧданторйыс зэв мича, ставыс мича, югыд, синмад шыбитчана. Вот булавка, иголка, код ведущӧй вылын, тайӧ медся ёна и пользуйтчӧ. Да? Спроснас, да, наверное. Ставсӧ и мырпом, а или мырпом и мукӧд вотӧсна ставнас, ставыс. Ме ог вермы шуны, мый мыйкӧ вообще миян сулалӧ, мыйкӧ оз вузасьы. Миян век ставыс вузасьӧ. А кутшӧм ещӧ вот булавка, висьтал, мый ещӧ? Булавка, то менам эм браслет, менам ки вылын, да? Сэсся подвескаяс быдсяма ик пасьта вас вылӧ. Вот, тані, наверное, эм, да, верман даже петкӧдлыны. Ага. Да. Быдсяма подвескаяс мича. Ага. Так, татчӧ. Подвеска. Вот. Ёнджыка булавкаяс ыджыдджык. Булавкаяс, наверно, медся ёна мунӧны. Да. Зэв ёна радейтӧны ставныс булавкаяс. Так, значит, кымын позьӧ та вылын нажӧвитчыны, но ог тӧд, ответит ӧні Леон, и пырӧ лыдпасыс пӧ ӧтконь? Но лыдпасыс миян вежласьӧ, конечно же, сійӧ и сезонность зависит, и, но уджалам бура, так что и зарабатывайтам тоже бура. Выль во водзын 100 тысяч ми, например, унджык даже, унджык даже, 120, 130 даже лыдди. Вот ме сійӧс заработайті. Да. Позьӧ заработайтны, аскиын позьӧ. Эм пӧ абу пенсионеръяслы скидкаяс? Скидка ми век вӧчам, кодкӧ сідзи огӧ афишируйтӧй ми, вот скидка талы, скидка сэтчӧ. А кор юалӧны сообщениеӧн миянлысь скидка, пожалуйста, корӧй, мен абу жаль, ме скидка ставныслы век вӧча. И ещӧ козин, наверно, ыджыд заказыс кӧ, ыджыд козин век пукта, медым вӧлі зэв приятнӧ босьтысьыслы. Нӧшта Елена Забицкая гижӧма, ставыс пӧ зэв мича, ме вӧчлі нин заказ, и татшӧм бур кывъяс мӧдӧдӧма. Нӧшта Виталий Лобанов тоже гижӧма, мый ставыс зэв мича. Тайӧ тіянлы ышӧдана кывъяс, да. Мый гижӧны или мый шуӧны, кодыр аддзӧны татшӧм козинсӧ, кодлыкӧ закажитӧны, мый, кутшӧм медся бур ышӧдана кывъяс тэныд, Марина, висьтавлісны? Но комментарий зэв уна век, босьтысьяс век гижӧны, зэв бур кывъяс гижӧны, аттьӧалӧны, мый сійӧ настолько мича, настолько сійӧс сёйны окота, даже унаӧн оз веритны, мый тайӧ позьӧ аскиӧн вӧчны. Зэв унаӧн думайтӧны, мый тайӧ вӧрысь босьтӧм вотӧссӧ ме мыйӧнкӧ кынті. Мыйӧнкӧ кынті, резі, да. И вот сійӧ, мыйкӧ, сійӧн и вӧчи сыысь украшениесӧ. Вот. Тайӧ, наверно, зэв приятнӧ. Сійӧ медся, да, да, медся бур. Челядь видлӧны вомас курччыны, видлӧны, код резинки для волос вӧчалам тоже челядьыслы, да, найӧ ставӧн видлӧны вомас сюйлыны. Вот. Да, и медся ыджыд, мыйкӧ из комментарийыс, мый настолько они реалистичны, рочӧн шуа. Да, мый вотӧсыс дзик ас кодьыс, дзик вӧрса вотӧс. Нинӧмӧн он отличит. Вот татшӧм торсӧ, кстати, висьталӧма, некод пӧ эз видлы ошибкаӧн сёйны, висьталі нин, мый видлӧны, да? Видлӧны, челядь видлӧны. Кутшӧм, висьталім нин, мый тайӧ полимернӧй глина, да? Да, полимернӧй глина. Кытысь пӧ босьтанныд материалсӧ? Материалсӧ ме босьта интернет пыр заказывайта. Дерт, миян карын тоже позьӧ босьтыштны, но вот кодӧн ме пользуйтча, сійӧс оз ёна вайны татчӧ. Видимо, некод на сійӧн оз пользуйтчы. Но ме уже висьталі нин магазинын директоръяслы, мед ваясны, и мый ме кута босьтны, и менам зэв уна, кодӧс ме велӧда вӧчавны тайӧ вотӧсъяссӧ, найӧ тоже окота пырысь мунӧны да босьтӧны магазинысь. Гашкӧ, кутасны менам корӧм бӧрын вайны татчӧ Сыктывкарӧ тайӧ сёйсӧ, полимернӧй глинасӧ. А сідз ме интернет пыр заказывайта. Ижевскысь, Ижевскысь мен мӧдӧдӧны. Сэні вӧчӧны, да? Удмуртияын ог тӧд сэтысь, но вот сэні налӧн база, если мый ли, да, сэтысь. Татшӧм менам эм юалӧм, вот тэ пырӧдчин, да, сэтшӧм мича торъяс кутін вӧчны. Эм абу морт, коді тэнӧ вдохновляйтӧ? Ну, дерт, эм, тайӧ менам Настя Чой, Воча Чой, сійӧ менам и миян группаса идейный вдохновитель, генератор идей, рочӧн бара шуа. Вот, сійӧ тӧдса художник, шулі нин. Вот, сылӧн век тырыс юрас мӧвп, ставыс сійӧ вечно кытчӧкӧ тэрмасьӧ, ставсӧ окота сылы вӧчны. Вот, и сійӧ век подсказывайтӧ кутшӧмкӧ идеяяс. Мый тіян юраныд эм нин? Кутшӧм лаӧ ті бара уже мӧвпъяснад уже нин пышъянныд? Например, висьтала, вот ми чай, иван-чай вӧчны заводитім. Да, ми сиктын, асланым сиктын, вот сійӧ Ӧльӧ грездын, Настя занимайтчис иван-чайӧн. Вот, мича упаковка вӧчим. Асьныд чукӧртанныд, да? Да, асьным чукӧртам, йӧз отсасьӧны, ставсӧ по рецепту, ставсӧ ми сійӧс косьтам, Упакуйтам мича, ставныслӧн эм сертификация, ТУ, ставыс документы, всё в порядке, как говорится. Вот. И варенье ещӧ заводитім тавосянь пуны, варенье быдсяма. И ми вот ставсӧ тайӧ уджсӧ ӧтлалім, и миян наборъяс кутім вӧчавны. Наборъяссӧ закажитӧны тоже? Наборсӧ зэв часто заказывайтӧны, зэв на радейтӧны. Ӧні вот йӧз радейтӧны готовӧй подарокъяс. Ага. Зэв вот ставӧн тэрмасьӧны, ставныслӧн тырыс удж, а кор вот босьтан ньӧбан кыськӧ магазинысь подарок, колӧ сійӧс мунны козинсӧ кытчӧкӧ ещӧ оформитны, да? Ньӧбны пакет, коробка, ставсӧ гартны, а сійӧ ставыс кад. А миян жӧ ставыс уже нин верма петкӧдлыны. Дась, да? Да, миян верма петкӧдлыны. А миян сійӧ ставыс нин дась, ставыс нин мича оформитӧма, и найӧ вот та упаковкаыс на самом деле зэв ёна сійӧ миянӧс тоже отсалӧ. Зэв ёна радейтӧны, уже всё, готовӧй нин подарок. Босьт, вайт, да даже гортӧдзыд ваясны. И только мунда козьнав, да? Нинӧм оз ков думайтны, и наклейка пысалам, тані вот чашка. Да, мича тадзи петкӧдлы рӧвнӧйӧ. Тані пытшкас мырпома варенье. Мырпома варенье, иван-чай миян тоже с плодоножками морошки, чашка с блюдцем и булавка. И вот дась козин. Подароксяньыс позьӧ вуджны реклама вылӧ. Значит, ветламӧй реклама вылӧ и сы бӧрын бара паныдасям. А ми нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын ас киӧн вӧчасьысь Марина Тарасенко. И телевизор видзӧдысьясӧс да радио кывзысьясӧс ме тшӧтш кора пырӧдчыны миян «Сёрни сёрнитам» зэв интереснӧй тема йылысь. Позьӧ оз хобби вылын нажӧвитны сьӧм? Экран вылын эм QR-код, позьӧ кодӧс сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. А ми водзӧ кутам сёрнитны. Реклама вылӧ мунтӧдз ми сёрнитімӧй подарочнӧй сэтшӧм набор. Ну, наборъяс йылысь, да. Нӧшта ме тӧда ӧти туйвизь тіян эм, мастер-классъяс. Сы йылысь, гашкӧ, сёрнитыштам, да. Да. Ме век жӧ велӧдчи учителявны, да, и сійӧ, видимо, менам сійӧ всё равно кыскӧ, не зря велӧдчи, кыдз шуасны, вит во. Вот. Мастер-классъяс сійӧ миян зэв часто, мунан тор менам, зэв часто заказывайтӧны мастер-классъяс, а именно школьникъяскӧд, школаын начальнӧй классъяс, витӧд классӧдз ёнджыкасӧ радейтӧны найӧ уджавны. Школаясын, классын прям, ну да, мастер-класс. Муна школаӧ, менӧ корӧны, вот, мам-батьяс или учительяс. И ми сэні вӧчасям. Ме нуа аскӧд полимернӧй глинасӧ, велӧда найӧс вӧчны мырпом, прям урок вылас. Вӧчам мырпом, сійӧ мырпомсӧ кодлӧн артмӧ, коді оз, кодлӧн ёнджык. Всё равно найӧ нуӧны гортас и видлӧны найӧс пӧжавны. А сідзжӧ вая дась вотӧсъяссӧ, и найӧ асьныс гартлӧны, зэв радейтӧны гартлыны сэтчӧ винтикъяссӧ, сэсся плоскогубцы отсӧгӧн пысавлыны брелок мыйкӧ основаниеяс. И артмӧ налӧн в итоге мича вӧчӧмтор. Ас киӧн вӧчӧмтор, брелок. И зэв радӧсь, мый тоже и вотӧсъясыс зэв мичаӧсь. И мам-батьлы И позьӧ вӧдитчыны, да ведь? Да, и позьӧ вӧдитчыны, зэв радӧсь, найӧ сразу пысалӧны ключ вылӧ, рюкзак вылӧ. Да. А ыджыдъясыскӧд вӧчасянныд он мыйкӧ? Да, да, ыджыд йӧзкӧд. Да. Нывбабаяс частӧджык, конечно. Нывбабаяс, том нывъяс волывлӧны, зэв часто нуӧда мастер-класс. Ӧні выль во бӧрас уже, наверно, нёль кымын мастер-класс нуӧді. Найӧ зэв гажа миян кольӧны, зэв шоныда, зэв синныс ӧзйӧ нывбабаяслӧн, сідзжӧ ми велӧдчам вӧчны мырпомсӧ велӧдчам вӧчны, и сідзжӧ вот вая став тайӧ мырпомъяссӧ, вая вотӧсъяссӧ аскӧд, уна-уна фурнитура, бижутерия, и налӧн синныс ӧзйӧ, зэв радӧсь, пукалӧны, вӧчасьӧны. И зэв ставӧн радӧсь, мунӧны гортаныс мича готовӧй украшениеӧн. Да. Наверно, ещӧ найӧ радлӧны оз сы вӧсна, мый наяслӧн вот и украшение лоис, да? А гашкӧ, мыйкӧ мӧдторйысь. Ну, налы зэв ёна кажитчӧ ещӧ и общение мекӧд, гашкӧ, вот сійӧ. Вот, эмӧсь менам клиентъяс, кодъяс локтӧны коймӧдысь нин мастер-класс вылас. Мися, мый нин тэ локтан, тэ ставсӧ нин вӧчид. Миянлы окота пӧ татшӧм шоныд мыйкӧяс пукавны, атмосферас пукалыштны, сёрнитыштны. А может, кор ещӧ кинад мыйкӧ вӧчасян, может, кутшӧмкӧ асьтӧ успокоитан ли мый ли, может, сэтшӧмыс вермас оз лоны, кыдз тэ ас серти лыддян. Конечно, менам та уджыс, например, зэв ёна успокаивайтӧ сійӧ, вот кор вӧчан мыйкӧ, думайтан, ассьыд мыйкӧ мӧвпалан кутшӧмкӧ. Миян эм юалӧмъяс, вот, набор йывсьыс Таня Павлина юасьӧ, доныс пӧ тайӧ козиныслӧн кутшӧм? Тайӧ вот именно козиныслӧн кодӧс, да, петкӧдлі. Да. Рочӧн висьтала. Да. 1600 рублей. Да. Гӧгӧрвоана. Да. Тані получайтчӧ кружка и... Чашка с блюдцем или кружка, да, мыйкӧ мыр помнас декорируйтӧма. Иван-чай, мыр пома варенье, код миян зэв редкостнӧй, да, зэв редкӧй. Да, и булавка. Нӧшта ӧти юалӧм, и тайӧ юалӧмыскӧд позьӧ ӧтлаавны, значит, лавкаясын позьӧ оз тайӧс кытыськӧ ньӧбны, и эмӧсь-ӧ лавкаяс тіян? Миян лавкаыс восьтӧм на, хотя миян сійӧ тоже зэв сулалӧ сэтшӧм вопрос, мый ёна корӧны йӧзыс. Позьӧ, кытысь пӧ позьӧ локны и видзӧдлыны украшениетӧ тіянлысь. Миян окота киӧн сійӧс видлыны, но сійӧ позьӧ гӧгӧрвоны, да, ставлы ӧд окота, ӧти тор ведь сійӧ фото вылысь видзӧдлыны украшениесӧ. А мӧд тор, кор мунан ачыд киӧн, аслад киӧн видзӧдлан, синмӧн вӧрӧдан, пысавлан, и зэв ёна миянлысь корӧны магазин. Кор пӧ тэ нин восьтад магазинсӧ Сыктывкарас. Эм абу кутшӧмкӧ мӧвпъяс та серти? Мӧвпъяс, дерт, эмӧсь, но сійӧ пока зэв на сьӧкыд сійӧс вӧчнысӧ. Да, зэв на сьӧкыд сійӧс вӧчнысӧ. Вот. И пока ог на восьтӧй, но миян сійӧ ставыс в будущем. Матысса кадӧ восьтам, обязательно восьтам, раз корӧны. А миян сэтчӧ украшенияяс эмӧсь, миян Сыктывкарса магазинъясын позьӧ некымынлась видзӧдлыны. Ньӧбны нин. Да, позьӧ ньӧбны, да. Не сӧмын интернетысь, получается. Не сӧмын интернетысь позьӧ, да, да. Полина Васильева гижӧма: Марина Витальевна, аттьӧ татшӧм мичлунысь. Да, тайӧ менам, да, тӧдса. Тӧдса тайӧ, да? Да. Сёрнитімӧ нин тай, мый вдохновляйтӧ тэнӧ чойыд, да? Да. А эм-ӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм йӧз, кодъяс ас примерӧн, шуам, вот миян эм Фёдоров-Чинников, да? Сійӧ вот Сыктывкарысь, и сэтшӧм йӧзыс тэнӧ вдохновляйтӧны оз? Кутшӧм небӧгъяс тэ лыддян? Сё во нинӧм эг лыдди. Челядькӧд только лыддьысям. Детскӧй сказкаяс, да? Детскӧй сказкаяс, да. Кутшӧм актуальнӧй миян. Ага. Меным зэв ёна, да, кажитчӧны йӧз, кодъяс асьныс вӧчасьӧны. Менам вот сійӧ жӧ контактын эм ёртъяс, кодъясӧс видзӧда, да, зэв уна ас киӧн вӧчасьысьяс, зэв бура вӧчасьӧны, дерт жӧ, ме вот старайтча, то есть на бӧрся тоже кутшӧмкӧ идеяс, может, налысь видзӧдала, вот, ёна листала сійӧ, налысь листбокъяссӧ, вот, и коді менӧ вдохновляйтӧ, ог вермы шуны, ог вермы шуны. Ог вермы, да? Да, ставныслысь мыйкӧ видзӧда, быдлаысь ӧтиторлысь мыйкӧ, ӧтитор босьта кутшӧмкӧ идея, мӧд мортлысь босьта. То есть тайӧ водзӧ вылӧ быттьӧкӧ тэнад мӧвпъяс. А овлӧ оз сідзи, мый, но тэ аслыд шуан, но всё, меным надоедитіс, ме ог кӧсйы больше. Овлӧ, сэтшӧмыс, конечно, овлӧ, мый ме мудза. Тайӧ потому что зэв дыр пукалан удж, да, и зэв уна кад колӧ. Менам медся донаыс, мися, менам уджын сійӧ кад. Мукӧддырйиыс даже вот сійӧ кор пӧсь кадыс, даже узьнытӧ колӧ, узьнысӧ колӧ 4-5 час, потому что колӧ заказъяссӧ сетны, йӧзыс лэбысьтӧ. Да, мукӧддырйиыс нин думайтан, да, мудзлан, думайтан, всё, сэсся ог нин нинӧм вӧчась, заказсӧ ог нин босьт. Но позьӧ ведь ӧткажитны, да, позьӧ ведь не став заказсӧ, асьтӧ ведь позьӧ жалитыштны. Но ме сэтшӧм морт, мый ме ог вермы ӧткажитны. Йӧзыс жӧ ведь виччысьӧны, йӧзыс корӧны, йӧзыс кӧсйӧны мен быть вӧчӧ. Вот мен сійӧ вдохновляйтӧ, и сійӧ, видимо, кутӧ, мый раз ме уже нин заводиті сэтшӧм группа нуӧдны, мый йӧзыс аддзӧны и босьталӧны. Тэнад ответственность. Ответственность, ыджыд ответственность, ме сійӧс шуа. Верӧс шуӧ, да и нин пӧ босьт заказсӧ, пӧ шойччылі, ну, шумый, мӧд лун сетан, мися, кыдз нӧ ме верма сідзи подведитны. Йӧзыслӧн аски лун, чужан лун колӧ налы козин подаритны. А менам вӧчытӧм нет, пукала и кыдзи ог вӧч, ог воды узьнысӧ. Вот. А мый йылысь ті нӧшта на Настяыдкӧд, наверное, да, но мечтайтанныд, да? Кутшӧм водзӧ вылӧ воськовъяс тіян тайӧ уджын? Уджыс, дерт, ведь ӧти пӧлӧс уджыд мортыдлы дышӧдӧ, да? И всё равно ведь мыйкӧ думайтан водзӧ вылӧ, мыйкӧ бурджыктор вӧчны. Вот. И дерт, миян сэсся уна нин клиентыс, и клиентыс миян содӧ и содӧ, миян йылысь ёнджыка, ёнджыка тӧдмалӧны. Вот. Кытчӧкӧ мӧд каръясӧ эшшӧ сы йылысь тоже. Да, бӧрнас сёрнитыштам. Вот. И йӧзыс унджык и унджык пыр лоӧны, заказыс унджык и унджык, и дерт колӧ паськӧдчыны, потому что ме уже ас вылын ӧтнам кыскыны сійӧс ог нин вермы, мукӧддырйиыс зэв сьӧкыд на самом деле. Вот. И дерт колӧ паськӧдчыны, колӧ уже нин, наверное, кодӧскӧ велӧдны, кутшӧмкӧ мастерӧс босьтны ас дорӧ, вештыны сылы зарплата. И ме тоже отсася вӧчавны. Но зэв сьӧкыд корсьны кодӧскӧ. Но то есть тайӧ жӧ туйвизьяс. А может, эшшӧ нӧшта на туйвизьяс? Да, ми кӧсъям, да, дерт жӧ, кӧсъям паськӧдчыштны тоже, Настялӧн сійӧ миян век уна идея, кыдзи нин висьталі. И миян сиктын, Аныб сиктын. Кусӧ здание, кӧні миян садик, ӧти морт мӧд вӧлӧма садикас нин. И вот миян сэтшӧм идея, сиктыс ведь жаль кусӧ, ведь йӧзыс ведь, миян зэв... Сикт? Аныб сикт. Кулӧмдін районса Аныб сикт. И мед олӧмыс оз кус, мед вӧлі миян кӧ йӧзыслы уджавны. Эм сэтшӧм идея, мый сійӧ вот зданиесӧ, кодӧс миян кӧсйӧ администрация поддержитны. Вот, сійӧ зданияс вӧчны кутшӧмкӧ вот база сяма, сэні жӧ вот иван-чайсӧ вӧчӧмсӧ паськӧдны. Варенье вӧчӧмсӧ паськӧдны, потому что миян оз нин тырмы, миян оз нин тырмы, миян уна заказ, миянлы ог нин удитӧй асьным вӧчавны. Дерт нин колӧ йӧзыс миянлы босьтны аскӧд, уджӧдны, уджавны накӧд. Мед вӧчны унджык заказ, и лоӧ сиктса йӧзлы удж кутшӧмкӧ. Даже ведь сійӧ жӧ иван-чайсӧ ведь, найӧ ведь абу сьӧкыд вотнытӧ, да, ведь? Сідз жӧ вермасны ичӧт челядь, кодъяс локтӧны баб да дед дорӧ шойччыны карсянь, карысь гожӧм кежлӧ налы позьӧ ведь и тоже сьӧм нажӧвитны. Миянкӧд тшӧтш. А мыйла бы и нет, да? Да, и вот ми, конечно, сійӧс, юрын сійӧ миян идеяыс эм, кутам обсуждайтны, вот, кутшӧмкӧ сиктса собрание нуӧдам, вот, Аныбса йӧзкӧд, может, миянӧс поддержитасны, может, налы кодкӧ кысьысьяс кутшӧмкӧ лоасны, сійӧ жӧ ичӧтник кепысьяс ли мый ли кыны, да, и вот сійӧ жӧ наборъяс ӧтлаын, мича ыджыд наборъяс, коми наборъяс вӧчны. Вот. То есть тіян мӧвпъясыд ёнджыка и ёнджыка паськӧдчӧны, вот именно тайӧн, да? Окота сиктӧ тоже, мед сиктса йӧзлы миянкӧд отсавны. Ну и миянлы отсасьысьяс колӧны, и ставсӧ бы. Тіянлы ведь сэк ковмас вуджны сиктӧ? Но Настялӧн мӧвпыс эм вуджны сиктӧ, сэн сійӧ керка строитӧ. А ме руль сайын, мен муні тані полтора часа, кыдз шуам, гортӧдз. То есть туйыс миян век эм, и то есть, да, и мыйла ми гожӧмнас быд недель ветлам гортӧ, бать дорӧ, и вотчам сэні, и олам ми челядькӧд, мыйла бы сэтчӧ не частӧджык ветлӧдлыны. Менам, ну, ныл тоже закажитіс татшӧм наборсӧ, да, ну, из Москва. Кытчӧ нӧшта нуӧлӧны, да? Кытчӧкӧ мӧдӧдалӧны ті асьныд, гашкӧ? Зэв частӧ, зэв частӧ, на самом деле, миянлысь босьтӧны, миянлысь козин места кытчӧкӧ мӧд карӧ. Мӧд карӧ, суйӧр сайӧ, менам уже нин Америка мунісны украшенияяс, и Польша, Германия, Чехия, вот, Россия пасьтала быд карӧ нин, уна карӧ нин мунӧ, потому что миян... Ачыд мӧдӧдан почта пыр или кыдз? И почта пыр, и асьныс босьтӧны, асьныс мӧдӧдӧны, или нуӧны ас кор, мунӧны кытчӧкӧ шойччыны, например, югӧ, да? Кутшӧмкӧ козин пӧ колӧ нуны Коми Республикасянь. Вот. А тайӧ буретш, да? Да, а тайӧ буретш миян жӧ мырпомыс, считайтчӧ, лыддьыссьӧ кыдзи символ Республики Коми. Вот, и найӧ нуӧны, и сійӧ абу ыджыд. Вот украшениеыс ведь на самом деле абу ыджыд, да, и кокни тэ жӧ асвад. Да, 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 ми даже ог. Да, сетта чуйын и нуӧ, оз ков кутшӧмкӧ ыджыд тор нуны, и вроде бы и мича, и зэв интереснӧй тор. Если кӧ эмӧсь заказъясыс страна пасьтала, ті, гашкӧ, думайтінныд, вот, кутшӧмкӧ платформаяс вылын, ну, типа Wildberries или кутшӧмкӧ ещӧ? Сійӧс платформасӧ видзӧдлім, видлім, Настя вот тоже сійӧс именно туялӧ, абу зэв кокни, ми сійӧ гӧгӧрвоим, абу зэв кокни сійӧ ставсӧ вӧчны. Вот. Эм сэтшӧмыс тоже миян юрын, Wildberries вылын, например, паськӧдчыны. И менам аслам сэтшӧм, нӧшта сэтшӧм юалӧм, вот, передачасӧ аддзыласны, видзӧдӧны, да? А кутшӧм кывъяс бы тэ эськӧ висьталін налы, кодъяс кӧнкӧ уджалӧны и полӧны босьтны ас уджӧ? Ну, шуам, ну, мастеритны мыйкӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ ас вылӧ удж, мый эськӧ тэ наяслы шуин? Аскиӧн позьӧ уджавны, даже колӧ, вот ме висьталі нин, мый радейтӧны ӧні йӧзыс аскиӧн вӧчӧмторъяссӧ. Вот. И оз ков пувны кутшӧмкӧ. Вӧчны воськов, да? Вӧчны воськов, да, видлыны интернетын сідз жӧ. Стартовӧй капиталыс колӧ оз? Миян ёнасӧ нинӧм и вӧв. Но кутшӧмкӧ мӧд уджын, гашкӧ, колӧ, мед ньӧбны сійӧ жӧ оборудование, да? Вот. Кутшӧмкӧ фурнитура. Нет, тоже колӧ, конечно, миян вӧлі стартовӧй капитал. Конечно, быть сытӧг некыдзи. Да. Не повны, видлыны, видлыны. И нӧшта татшӧм юалӧм, наверно, медбӧръя передача вылын. Мый тэныд, ми гӧгӧрвоим, мый тэныд кажитчӧ уджад, а ӧні висьтав, мый тэныд аслад уджад оз кажитчы. Мый оз кажитчы. Ме даже ог вермы шуны, мый менам оз кажитчы, но ставыс кажитчӧ. Тайӧ менам радейтана удж, ме ассьым олӧмӧс ог нин вермы ась представитны мырпомтӧгыс. Вот. Ставыс кажитчӧ. Кадыс только вот этшӧм, мый узьны кадыс оз тырмы. Зэв ыджыд аттьӧ, Марина, мый тэ волін миян дорӧ да петкӧдлін татшӧм мичлунсӧ. А аски миян студияын Надежда Бушенёва дорӧ волас гӧсть Кравченко Раиса Ивановна, Вуктыл землячествоӧн веськӧдлысь. А тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас. Студияын вӧлі Елена Хозяинова. И сӧмын быд бурсӧ.